Niam thiab txiv nkawd cov lus qhuab qhia. Es txog hnub no yus mam xav tau ces lig lig tas zog lawm. Peb los mus mloog tus tij laug no nws ib co lus uas yog niam thiab txiv nkawd qhuab qhia, es thaum yus hluas yus tsis mloog yus tsis ua, yus pheej tu siab hais tias cov laus cem yus. Es niaj hnub nim no yus muaj ib pab lawm yus mam li paub hais tias yav thaum cov laus qhia yus es tsis yog lawv cem tsis yog lawv ntxub, yog lawv qhia kom yus tsim txiaj, lawv qhia kom yus yog ib tug neeg zoo xwb. Es cov caw tag nrho peb cov me zoo phooj zoo ywg, cov zoo niam zoo txiv nej sawv daws uas tus tseem coj qhov niag phem qhov niag tsis zoo no ces thov kom muab hloov mus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej yug tau peb cov me nyuam ob peb leeg thiab tab sis raws li saib xwb. Kuv yog ib tug me nyuam tawv tawv ncauj kawg kiag, kuv yeej tsis pab tau kuv niam kuv txiv lawv ua ib qho noj ib qho haus li. Pluas tshais pluas hmo yooj yim tag npaum li no los kuv yeej ua tsis laib. Kuv yeej tos kuv cov muam nrog rau cov hlob cov yau lawv ua rau kuv noj kuv haus nkaus nkaus xwb, kuv ces cuag li tus me tub huab tais. Ua npaum li no lawm los kuv tseem yog ib tug neeg nyiam nyiam mus ua si, nyiam nyiam ncaws pob tawb, nyiam nyiam ncaws npas tas zog. Tsis yog hais tias yuav mus nrhiav ib qho kev txawj kev ntse es pom tus tod khwv tau nyiaj yuav mus noog nws lub tswv yim ho. Pom kiag tus tod nqa lub npas xwb mas tseem sib mus kom txog ntua tod hais tias npawg muab koj lub npas rau wb sim ncaws ib pliag zoj sob. Pom kiag ib tug pem nqa nqa lub pob tawb xwb mas tseem sib hnav kiag lub ris luv mus txog ntua tias yawg, dai hlua ntawm koj es wb ncaws pob tawb soj. Niaj hnub nim no laus lawm mas hwb, cas yav tub qaug kuv tag npaum. Es cas yuav tsis mloog niam thiab txiv lawv tej lus qhuab qhia. Kuv yeej nco qab ntsoov ntsoov kuv txiv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua luam, uas yog yuav nyuj yuav twm ntawd xa los mus muag rau sab Nyab Laj. Kuv yog ib tug tub tawv tawv ncauj tas zog ces kuv txiv yeej coj kuv mus ua lag ua luam ob peb laj peb lwm tab sis yeej tsis nkag kuv lub paj hlwb li. Txiv coj yus mus ces txiv tias koj nyob qhov no zov tsheb es kuv mus saib tus nyuj tus twm tod, los sis hais tias koj nrog tus kwv tij no mus saib tus nyuj tus twm tod es thaij duab los rau kuv seb yuav puas laib li cas no los kuv yeej tsis quav ntsej li, yeej tsis hais lus li. Mus ces mus lawm, mus txog tod lawv tau hais tias tus nyuj tus ntawd tus twm tus tod no xwb ces nyob deb deb thaij duab xwb tiag. Thaij duab los txog yus txiv saib tas yus txiv, tus nyuj no ntshe npaum li no xwb, tus twm tod ntshe npaum li ntawd xwb no los cov kwv tij hais tias tus nyuj no loj heev lawm, nrog rau tus twm tod sim puv heev lawm. Yog neb muab nqis li neb xwb ntshe yuav tsis tau pob yuav muag tsis laib no ces kuv txiv tias es raws li saib daim duab no me me xwb ne no. Lawv tias koj tus tub es mus txog twb tsis mus kom thaij kom ze nyuj ne, nyob thaj tsam li xya yim mev tom no thaij tus nyuj nrog rau xya yim mev tom no thaij tus twm xwb es yuav cas pom nyuj loj yuav cas pom twm ntug na. Ua li no ces kuv txiv tseem rov qab tau taug ko taw mus saib nyuj saib twm ntawd tag mam li yuav los. Ces ua thiab ua ces kuv txiv saib kuv yog ib niag neeg zoo no ces kuv txiv tseem tsis coj kuv nrog kuv txiv mus ua lag ua luam, kuv txiv coj ib tug tij laug mus nrog kuv txiv ua lag ua luam. Kuv txiv yeej qhia kuv txiv lub me tswv yim nrog rau txoj kev hais lus rau tus tij laug no tag nrho. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv txiv tsis coj kiag no mus lawm ces kuv haj yam zoo siab, yog tau ib txoj niag kev mus haus loj haus laib mus ua si rau ub rau no. Pom kiag cov phooj ywg lawv tau kiag ib qho khoom tshiab twg xwb mas hwb, yus ib pab ntawd sau nyiaj mus yuav dej yuav cawv los haus ua kev zoo siab rau yus tus phooj tus ywg ntawd, yus yeej tsis paub hais tias yus niam yus txiv khwv nyiaj nyuaj npaum li cas li. Yus tus phooj ywg tos tau kiag lub xov tooj xwb mas tseem siv hawb, koj tau ib lub xov tooj lawm ces hmo no qaug lawm, tseem siv los taij niam taij txiv muab nyiaj mus txog, mus yuav tsuag tsuag npias yuav tsuag tsuag cawv los haus tib pliag zoj ces hawb, tus twg los tus ntuav wj iam rau sab nraud taub hau ces ntsaws puag hauv ob ceg, tus los tau los los, los tsis tau los pw puag tom hab. Kaj ntug tag kis mam li hnov ces pw puag nram qab ke qaug qaug cawv. Tos nco xwb ces tsheb twb sib nrau lawm, mas hu rau niam rau txiv lawv tuaj mus daws yus tej niag teeb meem, yus ces nyob puag tim tsev kho mob, yus ces yeej tsis quav ntsej txog. Nyiaj txiag yuav poob ntau npaum li cas, ncauj lug yuav raug hnyav raug sib los kav liam cov laus. Lawv daws qhov tod twb tsis tau tag, hnov kiag hais tias tus phooj ywg pem yuav kiag tau ib lub tsheb tshiab xwb mas tseem siv niam thiab txiv muab kiag nej qhov nyiaj no rau kuv coj mus siv kiag rau pem tso mas. Kuv tus phooj ywg ntawd nws tau kiag lub tsheb ntawd lawm, xav xav mus ib qho kev zoo siab rau nws os. Los niam thiab txiv nkawd mas nim hlub hlub yus tas zog thiab ntshai ntshai yus tu siab heev. Es niam cev nthwv ntho nyiaj rau yus, mus txog kiag rau pem mus yuav kiag dej yuav kiag cawv rau yus haus ntag. Haus kiag tib pliag zoj xwb mas niam qaug tso lam phoo mas nrov tsis nrov, hauv zej hauv zos hauv ces ntxub tshaj plaws peb pab niag pawg no. Thaum twg yog hnov nkauj nrov nrog rau tsheb sib nraus ces yog peb pab niag no nkaus nkaus xwb, kuv ces yeej ua ntu zus li no los mus. Kuv txiv nkawd yeej hais tias me tub, koj yuav tsum tau hloov koj tus kheej thiab mog, koj cov tij laug lawv nrog nrog txiv ua lag ua luam sim, lawv ua tau lawm laiv. Kuv tsis mus los lawv kuj mus yuav tau, txawm tsis kam nplais ntau los yeej tau me ntsis me ntsis tau roj tsheb. Es tsheb twb muaj nyob no lawm, koj cia li nrog koj cov tij laug mus ua lag ua luam, txawm tsis tau ntau los tau me, es ib hnub koj khaws ib ob phav ces 10 hnub koj twb tau khaws tau 10 phav, ces lwm hnub koj yuav poj niam ces koj lub neej twb tsis txom nyem, koj twb tsis tau teeb xum tuaj mus, koj twb nce kiag ib qib lawm. Hais npaum li no los yeej tsis nkag kuv lub me pob ntseg li tiag. Kuv tsuas xav txoj niag kev haus loj haus laib, nrog cov phooj ywg mus haus dej haus cawv, mus lawm ntuj teb tag hmo, los txog qaug qaug dej qaug cawv los kuv niam yeej hais tias, me tub, cas koj yuav mus ib tag hmo no koj tsis paub hais tias koj niam thiab koj txiv peb txhawj txhawj koj tas zog es cas hu xov tooj koj tsis txais. Es koj puas tau noj mov, koj puas tshaib plab, koj puas tau da dej, yog tsis tau ces niam mus rhaub dej rau koj da. Los haj cav tub qaug yus, cov laus tsis paub dab tsi, peb mus peb dab tsi los kav liam xij, tsuav tsis yog tias mus tuag rov qab los txog vaj txog tsev ces tsum los mog. Hais npaum li no rau yus niam thiab yus txiv nkawd. Ces yus niam niam de tes nruj nrho, ho yus txiv ces niam ntsia ua dub muag txig rau yus. Es txog kiag qhov kuv los yuav kiag kuv me poj niam, es yug kiag thawj tug me nyuam ntawd, ces kuv txiv nkawd saib kuv yog tus neeg zoo no xwb, kuv txiv nkawd tuaj yeem ua kiag lub tsev rau kuv, kuj yeej yog tsis yog ua tsev loj loj tab sis ua lub niag tsev ntoo xo kom txaus nyob. Thaum kuv yug kiag tau wb tus me nyuam no, ces kuv txiv nkawd tias, me tub na, wb los tseem tshuav koj ob tug kwv thiab, ces xyoo no koj twb yuav nyab lawm, ces niam thiab txiv wb ua lub me nyuam tsev ntawd rau nyab neb nkaum tshav nkaum nag ntawd, lwm hnub neb khwv tau neb xav ua lub loj npaum li cas neb mam li ua. Ces niam thiab txiv nkawd cia li muab wb tso mus nyob wb li tiag, rau qhov tias kuv yog niag neeg tsis ua noj ua haus, ces niam thiab txiv nkawd los ntshai ntshai tsam kuv yuav poj niam los kuv yuav tsis ua noj ua haus, ces tus nyab yuav los nyob tsis haum rau kuv niam kuv txiv, rau qhov tias kuv niam kuv txiv nkawd no mas nkawd ua ua lag ua luam ces nkawd khwv khwv tas zog li. Npua hauv tsev ces muaj plaub tsib tug las npua kaw nram nkuaj nrog rau yuav nyuj lauj. Tej thaum mus yuav tau nyuj tsawg tsis txaus xa mus rau cov loj los cov laus pas lawv nram Nyab Laj ces coj los khi ncig tsev ntawd plaub tsib tug. Ces yuav tau mus txiav kav tsawb nrog rau mus nrwb zaub nyuj coj los rau noj kom txhob yuag mam li xa mus thiaj li tsis poob nqi thiab no ces niam thiab txiv nkawd ntshai ntshai tsam kuv tus poj niam no yog ib tug neeg uas nws nyob dawb xwb ces tsam los nyob tsis haum no ces nkawd thiaj li ua lub tsev no rau kuv tus poj niam. Ces thaum los mus nyob yus los mus nyob yus lawm, yus mam li paub kuv tus poj niam no los mus dawm ces tus me tub hlob thawj thawj tug no. Thawj tug no mas yus cav tsis nco qab txhawj heev thiab tab sis los kiag rau tus thib ob, cov me phooj ywg, tsis yooj yim na. Nej saib hais tias yooj yooj yim tab sis nws tsis yooj yim npaum li ntawd. Thaum yus tus me poj niam txoj kiag lub caij yam los so, es cov mus faj thoob ntawd, cov kws kho mob lawv hais tias tej zaum lub hli no vas thib no ces koj tus niam tsev yuav los daws ces los txog kiag ze ntawd xwb ces yus yeej ua npaws ntuj ntho lawm ntag. Yus tus niam tsev xyov puas tau ntshai tab sis kuv ces kuv yeej ntshai li lawm. Rau qhov hais tias thaum nws mob plab ntawd, ntsej muag ces daj tag, nrog rau ntsub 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 tsheej nyuag zag. Nej yuav tsum xav hais tias nws qhov khoom ntawd me me li ntawd xwb es cas yuav yug tau tus me nyuam loj tag npaum li no. Ces ua rau kuv yeej ntshai li. Thaum no kuv mam li xav tau kuv niam thiab kuv txiv lawv tej lus qhuab lus qhia kuv hais tias kom xyaum ua neeg tsim txiaj, xyaum ua ib tug neeg zoo, tsis txhob mus haus loj haus laib rau ub rau no. Es mam li los xav txog, mam li los mus xyaum kuv txiv lawv lub me tswv yim los mus ua lag ua luam. Thaum no ces txiv twb laus laus, txiv twb mus ua tsis tau lawm. Txiv ces hais tias yog koj xav txawj ces koj nrog cov tij laug mus. Thaum no los cov tij laug lawv muaj niam tij nrog mus thiab ces lawv tsis xav coj yus mus. Thaum no mam li paub hais tias niam thiab txiv txoj me kev hlub nrog rau txoj me kev qhuab qhia yus zoo npaum li cas. Mam li rov qab tig los mus xav ces lig lawm, yus muaj poj muaj sev lawm, yuav ua txoj twg los nyuaj, muaj me tub me nyuam lawm yuav ua txoj twg los tsis yooj yim. Muaj kiag me nyuam lawm muaj muaj mob tas zog thiab me nyuam. Ib hnub ob hnub mob plab lawv plab kiag ntag, mus kho kiag tsev tshuaj tag nrho. Nyuam qhuav peem peem tau ib nyuag qho nyiaj me ntsis me ntsis xwb tseem siv kub taub hau ntuas ntuas tuaj. Ces tseem siv rov qab coj mus tsev tshuaj, coj mus kho kho tag nrho. Ib xyoos puag ncig rov qab khwv tau ib nyuag qho nyiaj me ntsis me ntsis. Npaj hais tias yog yuav lub tsheb tod, yog yuav qhov no xwb. Es yus los yog tias yus poj niam tseem siv mob plab ntawd nthav hais tias yog mob hnyuv tws nrog rau mob plab kab phob mob raum tej ntawd. Es yog tau siv pob nyiaj no los mus kho, es cas yuav nco yus niam yus txiv tej me lus, tej lub tswv yim tshav ntuj nrig hais tias me tub, koj nrog peb mus ua luam txawm tsis kam nplais ntau los ib hnub koj khaws 1000, ob hnub khaws 2000. Ces ib xyoos ntawd koj khaws tsis laib ntau los koj yeej khaws li peb plaub lab ntawd, ces txog txij koj yuav poj niam ces koj yeej tau me ntsis me ntsis lawm. Es tsam no yus mam xav tau yus niam yus txiv lawv tej me lus nyiaj lus kub ces lig lig tas zog. Es yog thaum yus ua li yus niam thiab yus txiv hais, es yus txhob mus rau rau tus niag dab hauv loj haus laib rau ub rau no quav dej quav cawv no. Ces ntshe niaj hnub nim no yus ho twb taug tau yus txiv ib tug me hneev taw, tsam tsis ntau los twb tau ib nrab. Es peb tsoom me tub ntxhais hluas sawv daws, nej txoj niag kev ua si kuv yeej tsis txwv tsis txiav, kuv cov me tub me nyuam kuv yeej tsis txwv tsis txiav kom tu nrho. Tab sis nej ua kom muaj caij muaj nyoog nrog rau ua kom muaj qhov khem, txhob ua dhau. Yog thaum nej ua dhau kiag lawm ces nws yuav tig rov qab nyuaj nyuaj tas zog raws li pom li niaj hnub nim no. Cov haus collagen nws haus ntau dhau lawm ces cia li tau tag lub neej txoj sia thiab. Thaum yus haus ntawd mas lom zem kawg kiag nkaus, tab sis thaum yus tsis tau tiag tiag li ntawd es yuav muaj leej twg los pab koj? Yeej kawg koj niam koj txiv rov qab los mus pab koj dua xwb, yeej tsis yog koj cov phooj ywg ntawd tias, Hu, peb tus phooj ywg no nrog rau peb haus cov no ces nws sab heev lawm, peb sib koom nyiaj mus kho. Yeej tsis muaj ib tug phooj ywg nws yuav hais npaum li ntawd rau nej sawv daws. Es nej txoj kev ua si yeej tsis txwv tsis txiav na. Kuv hais txij li qhov kuv paub xeev xwm, kuv yog ib tug neeg ua loj ua laib los mus. Es yuav ua los yus xav ntsoov hais tias yus niam yus txiv lawv txoj me kev hlub lawv yug tau yus, lawv hlub yus tas zog, lawv tsis xav kom yus tuag, lawv xav kom yus muaj. Cov lawv xav kom yus muaj tshaj plaws ces tsuas yog yus niam yus txiv xwb nawb. Dhau qhov ntawd lawm ces tsuas yog lawv txo yus zuj zus xwb. Hnub no koj khwv kiag tau li 5 xees, koj qhia kiag rau lawv xwb ces lawv twb xav hais tias kaj ntug tag kis ces koj txoj hlua hauj lwm ntawd lawv muab txiav kom tu nrho koj 5 xees ntawd ces los ua 1 xees. Ho yus niam thiab yus txiv mas thiaj li yuav txhawb nrog rau tiag yus sab ko taw kom yus siab tshaj qhov ntawd. Hnub no koj tau 1 xees xwb, koj niam thiab koj txiv nkawd txhawb zog kiag tias me tub los yog me ntxhais, koj tsij ua mus. Qhov no yog tsis txhaum cai lawm, koj tsij ua mus mog, kaj ntug tag kis kom koj tau ntau tshaj qhov no, kom koj haj yam laib tuav pob loj tshaj qhov no. Ces yeej yog niam thiab txiv thiaj li xav kom koj muaj tshaj nkawd xwb, tsis xav kom pluag tshaj. Peb txoj me kev ua si los yeej kav tsij ua thiab, tab sis ua xav ntsoov hais tias niam thiab txiv laus laus lawm, yuav ua li cas niam thiab txiv thiaj li tsis txom nyem, yuav ua li cas yus thiaj yuav yug tau hlub tau yus niam thiab yus txiv, txhob cia li. Xws li tej tug ua ua es muaj muaj mob tas zog, niam thiab txiv twb txom txom nyem twb tsis muaj ib yam dab tsi los niam thiab txiv tseem yuav luab nuj luab nqi tuaj mus kho yus. Ho nyob li tej tug uas yog cov muaj nyiaj ces yuav tsis npaum li cas, niam thiab txiv yeej peem tau los yog cuab tau ntxov no ces lawv ua los kuj sis hais tias siv tau thiab. Ho yog peb cov tub ntxhais hluas txom nyem ces nej txhob muab txoj kev ua si ntawd los mus saib loj tshaj koj niam koj txiv nkawd. Nrog rau cov phooj cov ywg, nej yuav tsum tau saib tus zoo nrog rau tus phem ntawd. Yus txom nyem lawm yus tsis txhob mus nrog tus muaj muaj. Yog koj yuav mus nrog tus muaj no mas koj yuav tsum mus nrog tus muaj es nws khwv nyiaj ntawd es yuav siv nws lub tswv yim ntawd los rau yus kom yus ua tau li nws kom muaj li nws. Ho yog hais tias tus muaj es nws mus haus dej haus cawv mus ua loj ua laib xwb ces tus no thov kom nej muab tso tseg. Nej xum los mus nrog tus neeg txom nyem ua liaj ua teb nws yuav zoo dua. Kuv thiaj li tau muab kuv zaj niag sab sij huam ib nyuag vuag tsis ntev no los tham tso rau saum huab saum cua no. Es tham li kuv ntiag tug kuv yeej yog ib tug neeg ua laib tas zog nyiam nyiam quav dej quav cawv txog thaum kawg kuv lub neej twb mus tsis tau. Es kawg kiag hais tias kuv niam kuv txiv nkawd rov qab ua tsev rau kuv nyob xwb no. Thov kom peb tsoom tub ntxhais hluas sawv daws nej tau mloog kuv qhov clip video los yog hais tias kuv zaj xwm txheej no lawm ces kom hloov txhob ua li no. Dhau qhov ntawd lawm, thov zam txim tag nrho rau peb tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Tsis yog hais tias kuv hais li no kom nej cia li los ua ke kom tau, tab sis kuv hais los phwj rau hais tias tus xav hloov nws tus kheej kom nws ho nco hlo. Ho koj tus ho nyiam lawm, koj hais tias kuv piav tej no tsis muaj qab hau dab tsi los tsis muaj dab tsi, tsuas yog mloog ua kev lom zem nyob rau qhov ntawd xwb. Es peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab os mog, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo os.